Hai guys, welcome back to my channel. Jadi sekarang kita akan bikin ABC Squishy Tag. Pertama-tama itu kita perkenalan diri. Perkenalkan, nama saya Ajeng Kariba, umur saya 13 tahun. Nama saya Salma Septiani, umur saya 13 tahun. Oke, lanjut aja ya, jangan banyak ngomong. Let's get started. Jadi gini ya guys, misalkan aku tuh A, dia B, aku C, dia D gitu. Jadi aku A, untuk A aku pilih apple. Ini tuh by dia. Next. Untuk B aku pilih bapau. Slow. Juga Next. Oh ya, ada dua, katanya ada dua. juga ada donat. Ya itulah, gak usah di satu-satu karena banyak banget donatnya. Oke, next. Untuk C aku pilih cloud. Aduh. Cloud ya ini. Super slow. Recommended banget untuk beli ini. Kalau kamu recommended-nya untuk beli apa nanti ya, oke? Next. Oke guys, maaf yang tadi B, dia tuh pilih donat mungkin karena kesamaan. Ya, Oke, dan aku pilih delima. Ini super slow banget ya guys. Dah, next. Oke, next untuk E aku pilih es krim. Ya es krim aja lah gitu, bukan ice cream, es krim aja. Karena kita orang Indonesia. Oke, Next, di sini yaitu F. Untuk F untuk F ada kita pilih Fanda. Kalau Fanda tuh kan dari P tapi gak ada F, jadi ya udahlah pakai F aja. ini sop Ini ya. cute banget loh, kecil-kecil gitu. Oke, next. Oke, next untuk G aku pilih. Oh my god, maaf kalau terlalu lebay ataupun apa, karena kotor. Untuk G aku pilih which is squishies. Jadi jangan komen pedes-pedes di bawah ya, jangan lebay, centil apa gitu ya. Maaf, Terus bukan. sirik ya? Iya, tapi I love untuk kalian semua. Untuk G aku pilih gelas. Enggak juga gelas tadi. Untuk H kita pilih. Kok ada dua pilihan. Yang pertama ada Salah lagi. hamburger. Ini gitu ya. Terus yang Juga keduanya Hello Kitty. cute ya. Oke, next. Untuk I aku pilih ice cream. Nah, kalau ini baru luar negeri. Ice cream. Ini tuh by Sunny Kitchen. Ini ada tagnya Sunny Kitchen. Ada juga super squishy. Ya. Next Buat apa? J. Oh iya. Untuk ya. J untuk Ini apa sih? jumbo. Ini ada jumbo Rabbit rabbit cake, oke? Ya, ini by Squishy Pan. Tebal banget loh ini. Ini super slow ya guys. Oke, next aja lah ya. Terus J. Kak, Ya, untuk K aku pilih koala. Koala ya. gue bisa lagi. Untuk L, Salma pilih long braid. Long braid, Long braid. Ini super kencang. Tapi enggak itu ya, agak slow. Oke, Jadi kata recommended. next. Untuk L, K ya? Kak, Udah Kak, L, S. L. S. Ini apa? L. Kak, L. M. M. Ya. Untuk M. Mangga. N aku punya apa sih? Oke, next. N, Untuk N. N Apa itu gak ada. Ya, di next. Jadi nih next aja gak apa-apa. Jadi udah N itu apa? O. Untuk O aku pilih Owiban. Ini Owiban.
Terus next Untuk P aku punya penguin. itu tuh by KSI ya, slow banget dan wanginya tuh bubble gum, recommended seperti ini. Kita bikin thumbnail dulu yuk, 1, 2, 3 thumbnail. Thumbnail. Oke, next P berarti apa lagi sih? Oh, P. Ki untuk Ki, pilih Queen. Ini udah patah, maaf. Itu Lele Princess, tapi karena dia tuh ada mahkota berarti dia tuh Queen gitu. Tuh Ki, jadi aku pilih Queen. Oke, next. R. Oke. Untuk R aku punya rabbit. Itu by Lele lah. Ya, Lele. Tapi ini yang replikanya. Replika Lele Rabbit. Ini super slow ya guys. Ya, recommended juga untuk beli ini. Next. Terus apa lagi sih? Apa ini apa? Kayak. OPQR. R. OPQR. S. Untuk S aku pilih Sushi by Sanki Elan, super slow. Aku punya. Ini ada bouchingnya gitu guys. Terus apa lagi? Next untuk T ya. T aku punya Tut. Tuts. Ini udah benar-benar gimana gitu lah. crack defect banget ya. Ini udah lama jadinya ya. Ya nggak apa-apa lah Sering ya. dimainin. Ya. Terus next untuk apa lagi sih? T ya. T. U. Untuk U aku nggak ada, jadi di next aja karena nggak ada squish yang U kayaknya sih, yang belum aku punya gitu. Next untuk P. V. V. ya ini sok Apa sih? Peach ya. Oke. Karena apa sih? Ini tuh peach ya. Kita jadi pakai ini aja ya, Ya. untuk P. jadi nggak ada, jadi sama aja lah, P, F sama V itu hampir sama dibacanya. Kalau fa gitu, fa untuk fa gitu. Next guys. Untuk apa? R. Apa sih ini? Ini teh P. W ya. Ya. Untuk W aku pilih wortel. Ini juga udah buntung guys. Gak apa-apa lah ya. Next P W ya. W X W. X di next gak ada. Untuk Y ya kita dari warnanya aja lah Ya, ya. dari warnanya aja. Ini ada Yellow. Itu sebenarnya Pear ya. ya pear. Y Ini lumayan slow ya guys. Y Y, Z. X, Y, Z-nya gak ada guys. Jadi ya udahlah ya. Oke guys, thanks for watching. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Bye bye. Kita mau bikin thumbnail. 1, 2, 3 thumbnail. Bye bye.